Фӏэхъус гуапэ псоми фызохыр, Телелъэмыж нэтыным фыкъызогъэблагъэ. Зэрыфщӏэщи, Адыгэ ITV-м долэжьыр ди адыгэ лъэпкъыр дызэрыщӏэу, дызэпыщӏауэ дыщытыну. Абы къыхэкӏкӏэ дуней псом текъухьа текъухьауэ псэу адыгэхэм ди нэтыным къыдогъэблагъэ, я гупсысэ дахэхэм додаӏуэ, ди проблемэхэм дытопсэлъыхь. Мы зэхуэсми диӏэщ хьэщӏэ лъапӏэхэр. Ахэр къезгъэблэгъэну сыхуейщ сэ. Ди хэкужь Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм егъэджакӏуэхэм я ӏэщӏагъэм и фӏагъ щыхагъахъуэ центрым адыгэбзэм зегъэужьынымкӏэ къудамэм и унафэщӏ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Щоджэн Аминат. Аминат, къеблагъэ. Фи благъэ куэд ухъу, си гуапэу сыкъеблэгъащ. Сэлам гуапэ фызох ныщхьэбэ ди зэӏущӏэм къеблэгъа псоми. Упсэу, упсэу, Аминат. Иджыри Адыгэ псалъэ лъэпкъ газетым и лэжьакӏуэ Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм и тхьэмадэ Табыщ Мурат, зиусхьэн Табыщ Мурат, къеблагъэ. Тхьэм и нэфӏыр къыпщыхуэ, Баязет, фӏыкӏэ Тхьэм дригъэблагъэ. Мы зэӏущӏэм, мы пшыхьым къыхыхьэну дэтхэнэ зыми фӏыщӏэ хузощӏ. Анэдэлъхубзэм, адыгэбзэм и гумэщӏыгъуэр зи гум илъ дэтхэнэ зыми фӏы и лъэныкъуэкӏэ абы жэуап щигъуэтыжыну сыщогугъ. Тхьэразэ къыпхухъу. Упсэу, упсэу, Тхьэм жиӏэ, Мурат. Япэрауэ, зэман тхухэфхыу фыкъызэреблэгъам щхьэкӏэ ди гуапэщ, Тхьэразэ къыпхухъу, фӏыщӏэ фхузощӏ. Сэ зэрыжытӏам хуэдэу ди бзэм фытезгъэпсэлъыхьыну сыхуейщ. Пщӏэ зыхуэтщӏ Щоджэн Аминат, хъуну щытым ди нэтын еплъхэм кӏэщӏу зэ закъебгъэцӏыхуам ди гуапэт япэщӏыкӏэ. Нтӏэ, Баязет, зэрыжыпӏащи, сэ илъэс куэд хъуауэ адыгэбзэ зегъэужьыным, адыгэбзэ хъумэным елэжь ӏуэхущӏапӏэ ӏэнатӏэхэм сыщолажьэ. Икӏи сыегъэджакӏуэщ адыгэбзэмкӏэ илъэс тӏощӏым нэсхункӏэ курыт еджапӏэм щезгъэджащ. Иджырей зэманым илъэс илъэсищым нэблэгъауэ Егъэджэныгъэмкӏэ министерствэм и ӏуэхущӏапӏэ ӏэнатӏэу щыт егъэджакӏуэхэм я ӏэщӏагъэм и фӏагъ щыхагъахъуэ центрым адыгэбзэ зегъэужьынымкӏэ, адыгэбзэ хъумэнымкӏэ и къудамэм унафэщӏу солажьэ. Ди лэжьыгъэр сыт нэхъыбэу зытеухуар жыпӏэу щытмэ, Хэкум, Къэбэрдей-Балъкъэрым адыгэбзэмкӏэ школым щызекӏуэ, школым щыӏэ программэхэр егъэфӏэкӏуэным, ахэр мыдрей къэралым щызекӏуэ лъэпкъыбзэхэм къакӏэрымыхуу, абыхэм къэралым къигъэув къалэныщӏэхэр къыщигъэувым и деж дэри ди программэхэр, ди тхылъхэр адрейхэм хуэкӏуэу щытыным абы дытолэжьыхь. Абы нэмыщӏкӏэ егъэджэныгъэм сыт хуэдиз и лъэныкъуэкӏи ди адыгэбзэм сабийхэр дедгъэхьэхын папщӏэ егъэджакӏуэхэм ӏэмалыщӏэхэр къагъуэту, ӏэмалыщӏэхэр къагъэсэбэпу лэжьэн папщӏэ методикэ и лъэныкъуэкӏэ дэӏэпыкъуэгъу дахуэхъуу абы дытолэжьыхь. Абы нэмыщӏкӏэ жылагъуэ ӏэнатӏэуи идохьэкӏ мес Муратрэ сэрэ илъэс зыбжанэ хъуауэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и зы къудамэу бзэм хъумэнымкӏэ, бзэм зегъэужьынымкӏэ и къудамэм Муратрэ сэрэ зэгъусэу абы хуэкӏуэ лэжьыгъэ догъэзащӏэ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэм срикъуэдзэу апхуэдэ ӏэнатӏэ жылагъуэ лэжьыгъэми щызохьэкӏ. Упсэу, упсэу, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, ӏуэху ӏэджэм ухэтым, Тхьэм къывигъэлэжь. Пщӏэ зыхуэтщӏ Мурат, уэ сыноупщӏынут иджырикӏ ди цӏыхухэм тӏэкӏу укъэзымыцӏыху яхэту къыщӏэкӏынӏэм, ауэ кӏэщӏу зыкъэдыбгъэцӏыхуам ди гуапэт. Сэ Табыщхэ сащыщ, зэрыжыпӏащи, си цӏэр Муратщ. Аминат хуэдэуи илъэс куэдкӏэ адыгэбзэмрэ лъэпкъ литературэмрэ езгъаджэу курыт еджапӏэм сыщылэжьащ. А лэжьыгъэми сыпэрыту сабийхэм саздыхэтым гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институтым, Къэбэрдей-Балъкъэрым Налшык къалэ дэтым, адыгэ ӏуэрыӏуатэмкӏэ къудамэм и лэжьакӏуэу, абы щӏэныгъэ лэжьыгъэ щезгъэкӏуэкӏыу илъэс пщыкӏублым нэблагъэ сыщылэжьащ. Иужькӏэ мы адыгэбзэ ӏуэхум нэхъ гъунэгъу сыхуэзыщӏу, егъэджэным, ар щӏэблэм ящӏа хъунымкӏэ лэжьыгъэр егъэкӏуэкӏыным нэхъ гъунэгъуу сезышэлӏар лъагъуитӏкӏэ зыкӏэщӏэчу, зыр Къэбэрдей-Балъкъэрым егъэджэныгъэмрэ щӏэныгъэ министерствэм лъэпкъ щӏэныгъэхэмкӏэ и къудамэм лэжьыгъэ щесхьэкӏаращ, абы къыдэкӏуэуи Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зыфӏэтща Адыгэбзэ Хасэм дыхэту Къэбэрдейми, Шэрджэсми, Адыгейми я егъэджакӏуэхэм, я еджакӏуэхэм дадэлажьэу зэхьэзэхуэхэр, зэпеуэхэр къахузэдгъэпэщрэ лэжьыгъэ зэредгъэкӏуэкӏаращ. А ӏуэхугъуитӏым бзэм и ӏуэхур зэрыкӏуэм, ар къызэгъэпэща зэрыхъум, абы и лъэныкъуэкӏэ щӏапхъэхэм нэхъ гъунэгъуу сабгъэдыша хъуащ икӏи Аминатрэ сэрэ илъэс зыбжанэ хъуауэ дызыхэт Дунейпсо Адыгэ Хасэм анэдэлъхубзэр хъумэнымкӏэ и къудамэм къыщызэдгъэпэщ лэжьыгъэхэмкӏи, дэ дызыпэрыт ӏэнатӏэмкӏи ӏуэху къэтӏэтхэр зэдэууэ зы лъэныкъуэмкӏэ кӏуэуэ апхуэдэу идогъэкӏуэкӏыр. Мы сыхьэтым егъэджэныгъэ ӏэнатӏэмрэ щӏэныгъэ ӏэнатӏэмрэ пэрытхэм я лэжьыгъэр хэӏущӏыӏу щӏыным, абы ехъулӏэныгъэрэ щӏэщыгъуэу къыщыхъухэр цӏыхубэм ялъэгъэӏэсыным теухуауэ Адыгэ псалъэ лъэпкъ газетым иӏэ къудамэм сыщолажьэ. Дэнкӏэ зыдмыгъазэми, адыгэбзэр ди натӏэу, ар ди лэжьыгъэ апхуэдэу дыкъэгъуэгурыкӏуащи, фӏыщӏэ Тхьэм хузощӏ апхуэдэу зэрыщытыр, адэкӏэ тхузэфӏэкӏ къэдгъэнэну къыщӏэкӏынкъым, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм къывигъэхъулӏэ, си къуэш, ӏуэху дахэ куэд фолэжьыр. Псом хуэмыдэу мис а Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм видеохэмкӏэ доплъыжхэр. Ар хуабжьу, хуабжьу щӏэблэмкӏэ щхьэпэщ. Мыдрейуэ бзэр, ди бзэр жыпӏэри хэхэсым нэсыху ди бзэр зэрытщӏыжын, ди щӏалэгъуалэм, ди ныбжьыщӏэхэм ар къывохьэлӏэр, гугъу зывогъэхьри, япэрауэ сэ фӏыщӏэ гуапэ фхузощӏ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Абы къыхэкӏкӏэ КАФФЕД-р, Дунейпсо Адыгэ Хасэр, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ и министерствэм зыщӏыгъуу евгъэжьа мы проектыр дауэ щӏэвдза, дапщэщ щӏэвдза жысӏэнурэ, Мурат, уэ сыноупщӏыну сыхуейт япэщӏыкӏэ. Дапщэщ щӏэвдзар абы и гугъу? Тхьэразэ къыпхухъу, Байзэт, уи къызэрыхуэбгъэза упщӏэм теухуауэ. Къыхэсхуейт лъэпкъыбзэ хуейщ жоуэ щыжытӏэкӏэ, абы зедгъэужьын хуейщ жоуэ апхуэдэ къалэн зыщытщӏыжыну щытыкӏэ зыщыдгъэувэкӏэ, ар къытфӏэӏуэху абы и гумэщӏыгъуэм дихьу дызэрыщытыр. Гурыӏуэгъуэщ лъэпкъ щымыӏэ, нтӏэ бзэр щымыӏэмэ лъэпкъ зэрыщымыӏэр. Дэ дыщӏэгузавэ ӏуэхугъуэмкӏэ иригумэщӏу ди къэралыр мыхъуу, дунейм лъэпкъ цӏыкӏуу тету хъуам мис апхуэдэ ӏэнатӏэ къапэщытщи, икӏи ӏууауи щытщи, абы къызэрикӏын, ар зэрызэрагъэзэхуэным и ӏэмалхэр къалъыхъуэу, къаулъэпхъуэщу апхуэдэу лэжьыгъэхэр ирагъэкӏуэкӏ. Лъэныкъуэкӏэ къыщыткъым абы теухуауэ упсалъэмэ дэ ди хэкури. Иджы Къэбэрдей-Балъкъэрым лъэпкъ ӏуэхухэмрэ жылагъуэ пэхуэщӏэмкӏэ и министерствэм зыбжанэ лъандэрэ хамэщӏ щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм яхудиӏэ пыщӏэныгъэхэр гъэбыдэным, хэкум къекӏуэлӏэжа нэужькӏэ ахэр щӏыпӏэм хэгъэсыхьыжыным ехьэлӏауэ программэ иӏэщ. А программэм ипкъ иткӏэ дэ ди лъэпкъэгъуу дэнкӏэ щыӏэми, анэдэлъхубзэмрэ урысыбзэмрэ едгъэщӏэну, мис апхуэдэу зы къалэн зыщещӏыж. Иджы дэ драгъэблэгъащ абы Щоджэн Аминатрэ сэрэ. Фи гуащӏэ къыхэфлъхьэрэ, фи щӏэныгъэ къефхьэлӏэрэ тӏэкӏу фыкъыддэӏэпыкъуамэ, мы ӏуэхур вгъэкӏуэтамэ арат, жари. Къыхэзгъэщыну сызыхуейращи, ар ауэ сытми щӏыӏэнэщӏым къихъукӏа жэрдэму къыщӏэкӏынутэкъым, сыту жыпӏэмэ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гъэзэщӏакӏуэ гупым дызэрыхэувэ лъандэрэ нобэр къыздэсым адыгэбзэр зымыщӏэм егъэщӏэным теухуауэ зы къалэн гуэр етхьэкӏыу апхуэдэу дыкъэгъуэгурыкӏуащ. Фигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт Щам, Сирие жыхуэтӏэм къыщыхъуа зауэзэрылӏым ипкъ иткӏэ зыкъомым щтапӏэ ихьэжу хэкум къызэригъэзэжар. Мис а къэкӏуэжахэм анэдэлъхубзэр зымыщӏэхэр куэду яхэтт, урысыбзэм щымыгъуэзэхэри нэхъыбэжти, мис абыхэм дерсхэр къахузэригъэпэщрэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм пщыхьэщхьэкӏэрэ зи ӏуэхур ехъулӏэр къекӏуалӏэрэ Дунейпсо Хасэм и офисым и дежкӏэ мис апхуэдэу лэжьыгъэхэр дерс етту адыгэбзэрэ урысыбзэрэ едгъэщӏу дыкъэгъуэгурыкӏуащ. Ар къэгъэнэ пэӏудзауэ щекӏуэкӏ къэмыкӏуэфхэр, сэ сщӏэрэ къуажэхэм дэдгъэтӏысхьауэ тӏэкӏу жылагъуэ нэхъ пхыдзахэм дэсхэм я дежкӏи гуп цӏыкӏу къыщызэрагъэпэщрэ, мис абы Щоджэн Аминат кӏуэрэ, мис абы лэжьыгъэр къахузэригъэпэщ, абдежым дэ адыгэбзэкӏэ ядэлажьэу, урысыбзэкӏэ ядэлажьэу апхуэдэу лэжьыгъэр иригъэкӏуэкӏащ. Мы ӏуэхугъуэ нобэ дэ дызытепсэлъыхьыр пэӏудзауэ хамэщӏ щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм адыгэбзэмрэ урысыбзэмрэ егъэщӏэныр илъэситху хъуауэ, еханэм дыхыхьауэ апхуэдэу идогъэкӏуэкӏыр. Дэ дызыдэлажьэр Тыркум щыпсэу адыгэхэм я закъуэкъым. Атӏэ хамэщӏ куэдым, хамэ къэрал куэдым щыпсэу адыгэхэри курсхэм къахохьэ. Псом хуэмыдэу къыхэзгъэщыну сыхуейт Европэм щыпсэу адыгэхэр, Иорданием щыщхэр, Америкэм, Канадэ, Венгрие, Маджаристан жыхуэфӏэм, Финляндием, сэ сщӏэрэ Алжир, Австралием, мис абы щыщхэр къызэрыхыхьэхэр. Дауи гурыӏуэгъуэщ, языныкъуэхэри тыркубзэ зыцӏыхуу, Тыркум къыщыхъуа адыгэу лэжьыгъэкӏэ ӏэпхъуауэ зэрыщытыр. Ауэ апхуэдэу езым лъэпкъыр зыхэс лъэпкъым зэрыхэшыпсыхьыжыным яужь ит, ди бзэр тщӏакӏэщэрэ зыгуэр тӏэкӏу къэтщӏакӏэщэрэ жаӏэу зыщыщ лъэпкъ, къызыхэкӏа лъэпкъым хуаӏэ пыщӏэныгъэр зэрахъумэн ахэр. Илъэс еханэ мэхъу мис мы дызыхыхьэну, мы дызытехьэ илъэсми зэредгъэкӏуэкӏрэ. Къыхэзгъэщыну сыхуейт жэрдэм зыщӏу, гукъыдэж зыщӏу ди дерсхэм къыхыхьэхэр, къыщӏэупщӏэхэр мымащӏэу хэхъуэ зэрекӏуэкӏыр. Зэуэ дерсыр щызедгъэкӏуэкӏыр щыӏэщ, сэ сщӏэрэ мис мыпхуэдэу Zoom жыхуэтӏэм дежкӏэ дыщызэрихьэлӏэрэ псори зэдыщӏэкӏыу зэдгъащӏэу лэжьыгъэ щедгъэкӏуэкӏи щыӏэщ, щхьэхуэ-щхьэхуэу къыщӏэупщӏэрэ абыхэми зэман тхухэфхарэ жаӏэу цӏыхуитӏ цӏыхуищӏу зэувалӏэу гуп цӏыкӏуу дащыдэлажьи щыӏэщ. Жэрдэмыр къызыбгъэдэкӏар Дунейпсо Адыгэ Хасэращ. Ар зэрыжысӏащи, сыт щыгъуи адыгэбзэр щӏэн ӏэмал зэриӏэкӏэ ар дызэпызыщӏэ лъэмыжу дэнэкӏэ щыӏэ адыгэ щытыным теухуауэ зы ӏэмалщи, мис а ӏэмалыр зэримыгъэкӏуэсэныр, зэригъэбыдэным яужь итщ. Абы къыхэкӏкӏэ Дунейпсо Адыгэ Хасэр зыпэрыт лэжьыгъэр мыдрей къэрал къулыкъущӏапӏэми езым иригъэкӏуэкӏын хуей ӏэнатӏэм хуэзахуэщ, ирихьэлӏэщ хъарзынуи, дэри ди лэжьыгъэр зэпымыууэ Щоджэн Аминатрэ сэрэ хъарзынэу абы деувэлӏа хъуауэ нобэм къыдогъэкӏуэкӏ. Упсэу, упсэу, гурыӏуэгъуэщ. Тхьэм жиӏэм, Тыркум а бзэр зэвгъэщӏахэм гъащӏэм и кӏуэцӏми къыщагъэсэбэпу, зыр зым апхуэдэу зэпсалъэу, бзэр ягъэлэжьэну, яӏурылъыну Тхьэм долъэӏу. Аращ нэгъуэщӏ сыт фэ фщӏэнур, фэ фщӏэнур мис араси йохьэлӏэ. Упсэу. Аминат, удейкӏэ зынэзгъэзэну сыхуейт, сэ мыпхуэдэу сыноупщӏынущ. Нобэм къэсу евгъэкӏуэкӏа адыгэбзэ курсым сыт хуэдиз цӏыху къекӏуэлӏа? Ахэр сыт хуэдэ къэралхэм ящыщ? Я анэдэлъхубзэр зэрагъащӏэфрэ? Курсыр здекӏуэкӏым гу фадохь, дауикӏ. Сыт хуэдэ лъыкӏуэтэныгъэ ядэфлъагъурэ фи еджакӏуэхэм? Тхьэм уигъэпсэу, Баязыт. Сэри Мурат иджыпсту жиӏам къыпысщэу псалъэ зытӏущ жысӏэну сыхуейщи, Дунейпсо Адыгэ Хасэм Муратрэ сэрэ дызэрыхыхьэрэ ди тхьэмадэ Сэхъурокъуэ Хьэутий мы Хасэм и комитетхэм щыщу бзэр хъумэнымкӏэ комитетым дэ ди къудамэм гулъытэ лей къыхуищӏу щытщ сытым дежи. Муратрэ сэрэ сыт хуэдэ ӏуэху бзэр хъумэным теухуауэ мыр ди мурадщ, мыр етхьэжьэну дыхуейщ, мыпхуэдэу конференц тщӏыну дыхуейщ, мыпхуэдэ зэӏущӏэ къызэдгъэпэщыну дыхуейщ, жытӏэу и пащхьэ итлъхьэу щытми, еӏэ, еӏэ, фщӏэ-тӏэ, сыту фӏы жиӏэу мис апхуэдэу къыдиӏыгъыу, апхуэдэу долажьэри, ар куэд и уасэщ. Мис мы бзэ курсхэри куэду щӏэгъэкъуэн къытхуохъу Хьэутий, итӏанэ мис Кӏурашын Анзор, нетӏэ Мурат зи цӏэ къриӏуар. Нтӏэ, Мыдрейуэ курсхэр къызэгъэпэщын теухуауэ дэӏэпыкъуэгъу сыт щыгъуи къытхуэхъухэм ящыщщ хасэ тхьэмадэхэр, Дунейпсо Адыгэ Хасэм къыхыхьэ хасэ тхьэмадэхэр, псом хуэмыдэу Тыркум щызэхэт хасэу КАФФЕД-р. Сыт щыгъуи щӏэгъэкъуэнышхуэ къытхуохъур. Жыпӏэ хъунущ КАФФЕД-р мыхъуамэ, языныкъуэ курсхэр къызэгъэпэща зэрымыхъунутэр. Курсыр щӏидзэу и кӏэм нэсыху дызэрылажьэ линкыр, ссылкэ жытӏэнщ, КАФФЕД-м ейщ жыпӏэмэ, пцӏы быупсынкъым. Мы илъэситху, илъэс еханэ хъуауэ дылэжьэнущи, мис а илъэсхэм сыкъэмыпцӏэмэ, Мурат, зы илъэстэкъэ дызэрылэжьар министерствэм я линккӏэ адрей илъэсиплӏым Zoom-м дыкъыхыхьэрэ, КАФФЕД-м и ссылкэкӏэ, и линкымкӏэ Zoom-м дыкъыхыхьэрэ тыншу дылажьэу, мис апхуэдэу зэӏузэпэщу къызэрагъэпэщу, ауэдэу тыншу дылэжьащ. Мыдрейуэ апхуэдэу къыхэзгъэщыну сыхуейщ курсхэр купщӏафӏэу екӏуэкӏын папщӏэ, абы егъэджакӏуэм къыщипсэлъыр адыгэбзэ фӏыуэ къызыгурымыӏуэм и дежкӏэ зэрыпроблемэшхуэр. Аращи, мис мыбдежым Мурати сэри ди дерсхэм дэӏэпыкъуэгъушхуэу диӏащ илъэситхуми, иджыри адэкӏэ къыдэлэжьэну куэду дыщогугъ. Мараш къалэм щызэхэт Адыгэ Хасэм адыгэбзэр щезыгъэдж Дзэшокъуэ Ахьмэд. Къапщтэмэ, Ахьмэд сэ си курсхэм зы дерс блимыгъэкӏыу сыт хуэдэ къызэгъэпэщыгъуэми, илъэситхуми къыхыхьащ икӏи тыркубзэкӏэ сэ урысыбзэкӏэ яжесӏэр, ар адыгэбзэкӏэ яжесӏэжу, адыгэбзэкӏэ жытӏэр зэридзэкӏыж къудей мыхъуу, а урысыбзэкӏэ къэзгъэхьэзыра файлым тыркубзэкӏэ зэдзэкӏауэ гуитхэжурэ курсым къыхыхьэхэм яӏэригъэхьэжу апхуэдэ зы лэжьыгъэ екӏуэкӏыу ауэдэу къыдолажьэ. КАФФЕД-р, КАФФЕД-м къыхыхьэ хасэхэр, хасэ щезыгъэхьэкӏхэр. Курсым кърихьэлӏэр щӏагъуэ къэмынэу Тыркум щыпсэу адыгэхэращ. Нэхъыбэ дыдэу къыхыхьэр Тыркум щыпсэу адыгэхэращ. Мащӏэ дыдэу къыхохьэ Америкэм, нетӏэ Мурат зэрыжиӏащи, Европэм, Иорданым щыпсэу адыгэхэр. Зы гъэмахуэ курс псокӏэ, мес Мурат зэрыжиӏащи, адыгэбзэ дерсхэр щхьэхуэу ядэлэжьащ Мурат зы гуп зэригъэпэщауэ Иорданым щыщ адыгэхэм. Сирием щыпсэухэри зы гупу къыхыхьэну гукъыдэж яӏэт, ящӏат гъэмахуэм едгъэжьа курсхэм, ауэ Сирием къэралыгъуэм щыӏэ интернетыр зэпэщу зэрымылажьэм, зэрыщымыӏэм къыхэкӏкӏэ курсхэм къыхыхьэн ӏэмал ягъуэтакъым. Бзэр дауэ зрагъэщӏэфрэ жыпӏэмэ, дауикӏ, цӏыху щхьэхуэхэм зэтехуэкъым бзэр къызэращӏэфыр. Си гугъэщ адыгэбзэмкӏи урысыбзэмкӏи ди программэхэм ипэ дерсхэм къыщыщӏэдзауэ иужьрей дерсым нэсыху а зы курсым и кӏуэцӏкӏэ зыри дамыгъэхуу къыхыхьахэм нэхъ тыншу къехъулӏэу, ауэ дерс кӏуэцӏым дызэлэжьам езыр-езыруи елэжьыжу щытмэ, хэкум укъихьэжмэ, нэхъыщхьэ дыдэу ухуеину лексикэр ягъэӏэрыхуэфу, ауэдэу ирипсэлъэну, мис апхуэдэ ӏэмал зы курсым къриубыдэу, мис а сыхьэт бжыгъэм къриубыдэу едгъэщӏэфыну, зрагъэщӏэфыну апхуэдэ ӏэмал яӏэщ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, цӏыхум езым и мурадым, и план ищӏым хуэдэу псори сытым дежи зэпэщ хъукъым. Абы къыхэкӏыу курсхэм къыщыхыхьэм и деж дерсхэр дамыгъэхуу къыхыхьэфкъым икӏи курсым и кӏэм щынэсым деж абы къыхыхьэхэм я бжыгъэри нэхъ мащӏэ щыхъу мэхъу, езыгъажьэхэм я бжыгъэм елъытауэ. Бжыгъэкӏэ жыпӏэу щытмэ, сэ езгъэкӏуэкӏ урысыбзэ дерсхэм нэхъыбэ дыдэу къыхыхьахэм я бжыгъэр цӏыху тӏощӏитӏым нос, нэхъ мащӏэ дыдэу цӏыхуищ фӏэкӏа къыхэмыхьэу сащыдэлэжьаи щыӏэщ. Адыгэбзэмкӏэ дерсхэри къапщтэми мис апхуэдэу екӏуэкӏынущ. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Зиусхьэн Табыш Мурат Аминат жиӏахэм хэплъхьэн уиӏа сыт жыпӏэн абы теухуауэ? Нтӏэ, сэри зы ӏуэхугъуэ гуэрхэм сытепсэлъыхьыну сыхуейт, сыт хуэдэ лъыкӏуэтыныгъэ фиӏэ жоуэ уэду къыхэбгъэщащ узыщӏэупщӏа ӏуэхугъуэми. Япэрауэ, сэ гу зылъыстахэм ящыщщ и адэри и анэри адыгэм адыгэмэ гурыӏуэгъуэщ, ар адыгэбзэ зэзгъэщӏэну сыхуейщ жери апхуэдэр къыхохьэ, ауэ и анэр тыркуу, и адэр адыгэу, и адэр тыркуу, и анэр адыгэу, мис апхуэдэу лъэпкъ зэхэпхъахэм ящыщхэри дерсым мымащӏэу къыхохьэ. Апхуэдэхэм ди жагъуэ зэрыхъунщи, тӏэкӏу нэхъ ухуэсакъыуи уадэлэжьэн хуей хъунущ, сыту жыпӏэу щытмэ, абыхэм макъыр къыщагъэӏурыщӏэм дежкӏэ, адыгэбзэ псалъэр къапсэлъыну, адыгэ макъыр къагъэӏуну щыхуежьэм и дежкӏэ, дэ ди макъхэр езыхэр псори зэмыщхь защӏэу, щхъуэкӏэплъыкӏэ хуэдэу, мы ӏум щегъэжьауэ ӏупэм нэсыхункӏэ къыщикӏыу, апхуэдэу зэтепщӏыкӏэ щытщи, тыркубзэм хэмыт куэд къобэкӏ. Ахэр къэгъэӏугъуей мэхъу и деж. Иджы сэ си дерсхэм сэ си щхьэкӏэ къыслъысу езгъэкӏуэкӏ лэжьыгъэм зыхуэзгъэувыжа къалэнхэм ящыщщ мыпхуэдэр. Адыгэбзэм и макъхэр къыпхуэмыгъэӏумэ, ар къэбгъэӏуу, зэхэмызэрыхьу зомыгъасэмэ, адыгэбзэкӏэ упсэлъэфынукъым жыхуиӏэр. Къалэныр зыхуэзгъэувыжауэ мис абы тету мыдрейхэри згъэлэжьэныр. Икӏи дерсипщӏ нэблагъэ хузохыр сэ макъхэм теухуауэ лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏыныр. Ипэжыпӏэкӏэ жыпӏэу щытмэ, зи адэ зи анэри адыгэ защӏэу, бзэр имыщӏэхыу къыхыхьахэри, а лъэпкъ зэхэпхъахэм къыхэкӏа ди къуэш цӏыкӏу, ди шыпхъу цӏыкӏухэри, ахэри а дерсипщӏым и кӏуэцӏкӏэ зрагъащӏэ макъ къагъэӏукӏэм мо зыгуэр ягъэкӏуэтэфу. Сыту дэгъуэу, сыту гъэщӏэгъуэну, сыту екӏуу къупсэлъа, сыту къэбгъэӏуа жоуэ ущыгугъыну, ущыгуфӏыкӏыну мис апхуэдэ хэхъуэ ящӏыр. Зэзэмызэ мыхъуу щӏэх-щӏэхыури урохьэлӏэ. Псалъэу щызэпагъэувэжым дежкӏэ къагъэӏукӏэ ящӏам хэкум щыщ ди лъэпкъэгъу цӏыкӏухэу бзэр зымыщӏэхэр гъэпсэлъэну щыхуежьэкӏэ абыхэм нэхърэ нэхъыфӏу къамыпсэлъауэ пӏэрэ жоуэ жыпӏэну. Мыр ди щхьэм темылъ телъхьэракъым, ухуэмеймэ пхуэмыщӏэн зыри щыӏэкъым зэрыжаӏэу. Ауэ лъыкӏуэтэныгъэ сыт щыӏэ жыпӏэу щытмэ, ухуэныпэ нэхъ лъэхъуэмбыщӏэ жыхуиӏэм хуэдэу а макъым и къэгъэӏукӏэм фӏы дыдэу хэгъуэзауэ, ар фӏы дыдэу зэрагъэпэщыфауэ, абы лъэныкъуэкӏэ щӏэныгъэ хъарзынэ яӏэу акӏэ докӏуатэ. Лэжьыгъэр хъарзынэу зэрыкӏуатэм, абы нэхъ псынщӏэу зызэриубгъум шэчи шыбыхьэи къытумыхьэну гу лъыптэу. Ар зы. Нэгъабэ щыпэгъэ ди гупым хэтащ зы щӏалэ цӏыкӏу. Езыр Хьэтыкъуей щӏалэ цӏыкӏут. Къайсэр Узунейлэ жыхуэтӏэм щыщ адыгэ къуажэхэм языхэзым и адэ-анэр къыщыхъуауэ. Абы адыгэбзэр зыри имыщӏэу бзэр езыр-езыру зригъэщӏэну иужь ихьэщ абыжми, зы лъабжьэ тӏэкӏуи иӏэу мис апхуэдэу къыхыхьащ ар дэ ди дерсхэм. Адэ едгъащӏэхэм псалъэ зэрызэпагъэувэ, псалъэр къызэрыхъу сыт щӏыкӏэхэм теухуауэ щӏэныгъэ зэригъэгъуэта нэужькӏэ, ар зэрыхэхъуапэр, абы зыӏэригъэхьа ехъулӏэныгъэхэм шэч къытумыхьэну апхуэдэу зэрылъагэр гупым хэт нэхъыжьхэм гу щылъатэм щыгъуэ езыхэм жэрдэм ящӏщ абыжми хэкум къагъакӏуэри зы тхьэмахуэ нэблагъэкӏэ мыбы щыӏащ. Икӏи фэри къызэрыгурыӏуэщи, абы пхъущӏахэмрэ ар зи деж щыӏахэмрэ тыркубзэр яцӏыхукъым, езыми урысыбзэр ищӏэркъым. Абы къыхэкӏкӏэ зыщыгугъыну щытыр мис мыпхуэдэ Аминатрэ сэрэ дызыхэлажьэ курсхэм хуэдэм щӏэныгъэ щызригъэгъуэтаращ. Икӏи езым фӏыщӏэ хуэсщӏыну сыхуейт а Хьэбытырхэ ящыщ си цӏэ Сэлымщ а цӏыкӏум. Мыбы тхьэмахуэ зэрыщыӏам зыхигъэхъуэн адыгэбзэ дерсым къыхихауэ къызэрыкӏуар. Гугъу ехьт, ар нэрылъагъут гугъу ехьт. Ауэ дэри ӏэмал зэриӏэкӏэ езым зыхищӏыкӏын адыгэбзэкӏэ дыпсалъэу, езыми мис абы пэкӏуэжын адыгэбзэ зыхихам къыхилъхъукӏыу, зригъэщӏам къыхищпыкӏыу, мис апхуэдэу тхьэмахуэкӏэ и адыгэбзэр тӏэкӏу зэфӏэувауэ пӏэрэ жыпӏэну мис апхуэдэу кӏуэжащ. Аращи, лъыкӏуэтэныгъэ гуэр иӏэу пӏэрэ жоуэ ущӏэупщӏу щытмэ, дауи, псори дэ дызэрыхуейм хуэдэу зэдыщӏэкӏыу адыгэбзэкӏэ дыхуэгъэпсэлъащэрэт. Дыхуейт, дауи, ауэ ар къыщыдэмыхъулӏэм дежкӏэ, зы цӏыхуи щытлъагъум дей, зым и гупыжыр, и гузэхэщӏэр щытлъагъум дей, дэри нэхъыбэжу длэжьэну дыхуейуэ мис апхуэдэу ӏэнатӏэм дыпэрешэ. Мис апхуэдэ гъэхъагъэ жысӏэнщ, мис апхуэдэ лъапӏэныгъэ мащӏэхэр мы ди ӏуэхум къыхэщащи, абы дыщогуфӏыкӏ. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Сэ мыбдежым иджыри Аминат мы упщӏэ дыдэм теухуауэ сигу къэкӏыжащ, жысӏэнущ. Къыхэбгъэщащ уэ Зэшокъуэ Ахьмэд жыпӏэри, Тхьэр арэзы къыхухъу, Ахьмэд хуабжьу дыхуэарэзыщ дэ ди къалэм ӏуэхутхьэбзэшхуэ щещӏэ бзэм ехьэлӏауэ, гугъу зрегъэхь, Тхьэм игъэпсэу ди къуэшыр абы къыхуэнащ. Ди хасэм и ӏуэхутхьэбзэ псори бзэм теухуауи. Тхьэм иригъэфӏакӏуэ. Сэ, Аминат, къэсщӏэну сызыхуейр адыгэбзэм и мызакъуэу хэхэс адыгэм, псом хуэмыдэу Тыркум нэхъыбэу зэрисым къыхэкӏкӏэ, урысыбзэри зэревгъащӏэр хуабжьу сэбэпу къысщохъу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, ди хэкум дгъэзэжауэ щытми, щыдгъэзэжми, дыщыкӏуэми, дыкъыщыкӏуэжми зэрыжаӏэу, урысыбзэм ӏэмал имыӏэу ухуей мэхъур. Моткӏэ адрей къалэхэм унэсауэ щытми, мес дэ кхъухьлъатэкӏэ е Минвод, е моткӏэ нэгъуэщӏ къалэхэм дыкӏуа нэужь дыкъонэ, ауэ урысыбзэр зэрыдмыщӏэм къыхэкӏкӏэ. Икӏи урысыбзэр зэбгъэщӏа нэужь хъарзынэу арикӏ, нтӏэ бзэ хуэдэ щыӏэ, зы бзэ зыщӏэр зы цӏыхущ, бзитӏ зыщӏэр цӏыхуитӏ и уасэ жиӏэу жаӏэ. Абы щхьэкӏэ Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Урысыбзэм хуеджэхэри зыкъом хъурэ, Аминат? Ахэр тӏэкӏу хагъэхъуэфрэ, тӏэкӏу моуэ псэлъэф хъуахэ? Дауэ щыт абы я ӏуэхур? Тхьэм уигъэпсэу, Баязет, нтӏэ, мы псалъэмакъыр, мы уи упщӏэм и жэуапыр сэри мис мыпхуэдэ гукъэкӏыж гуэркӏэ къыпысщэну сыхуейщ. Сирием зауэ къыщыхъея нэужькӏэ къэкӏуэжахэм къыздашэжауэ школакӏуэ цӏыкӏухэм, сабий цӏыкӏухэм садэлажьэрт, урысыбзэмкӏи адыгэбзэмкӏи едгъаджэу, езгъаджэуи урысыбзэр нэхъ тегъэщӏапӏэ зы зэман сщӏащ. Сыту жыпӏэмэ, социальнэ и лъэныкъуэкӏэ, школым щеджэн и лъэныкъуэкӏэ, урысыбзэкъэкӏэ псори хэкум предметхэр адыгэбзэм нэмыщӏкӏэ зэраджэр, мис абы къыхэкӏыу сабийхэр куэду гугъу емыхьын папщӏэ нэхъ кууэ садэлажьэу щӏэздзащ. Нтӏэ, ипэ зэманхэм адэ-анэхэм къагурыӏуэртэкъым сыт апхуэдэу кууэ дэ урысыбзэ зэрытщӏынур жаӏэу. Урысыбзэ курсхэм сабийхэри ауэдэу нэхъ тегъэщӏауэ къыхагъэхьэртэкъым. Иужькӏэ нэхъ тегъэщӏауэ, нэхъ къызыгурыӏуэу, нэхъ тегъэщӏауэ къыхыхьахэм я сабийхэм илъэс зыбжанэ дэкӏыу школыр къыщаухкӏэ зыуэ щыт экзамен ятыжтэ. Единый государственный экзамен жыдоӏэ, зыуэ щыт къэрал экзамен. Нтӏэ, мис а къэрал экзаменым урысыбзэ ӏэмал имыӏэу ятын хуейхэм ящыщщ. Мис а сэ сызыдэлэжьа цӏыкӏухэм ибл мэхъу, хъыджэбз цӏыкӏуи щӏалэ цӏыкӏуи, а цӏыкӏухэм урысыбзэкӏэ зыуэ щыт къэрал экзаменыр фӏы дыдэу ятри, езыхэм къыхаха ӏэщӏагъэм университетым щӏэтӏысхьауэ иджыпсту щоджэ, иджыхьэми сахуозэ. Мис а урысыбзэмкӏэ щхьэхуэу зэрылэжьар, абы къазэрыщхьэпар иджыхьэми ягу къагъэкӏыжу, фӏыщӏэ ящӏу апхуэдэу щытщ. Мыдрейуэ пэӏудзауэ едгъэкӏуэкӏ курсхэм къыхыхьэхэм ятеухуауэ жысӏэнщи, нэхъыбэу мы урысыбзэмкӏэ едгъэкӏуэкӏ курсхэм къыхыхьэхэр хэкумкӏэ зигу къэгъэзауэ, хэкум згъэзэжарэт жызыӏэу е къигъэзэжыпэну хуэмейми, щӏэх-щӏэхыурэ хэкум къакӏуэурэ къэкӏуэжурэ зыплъыхьакӏуэ жыпӏэми, и ӏыхьлы, и благъэхэм я деж жыпӏэми, мис апхуэдэу нэхъыбэрэ хэкум къэкӏуэжхэм нэхъыбэу урысыбзэ зэдгъэщӏарэт жаӏэу ауэдэу къыхохьэ. Щапхъэ хъуну сыхуейщ, мис иужьрейуэ екӏуэкӏа курситӏми Нилгун жоуэ къыхыхьащ. И унэцӏэ къэзгъэщӏэжыт, Мурат? И унагъуэцӏэр Нилгун. Сцӏыхуащ Нилгун и унагъуэцӏэр. Нтӏэ, мис ар иджы езым Хьэтхьэкӏумэхэ ящыщ Нилгун езым и лэжьыгъэкӏэ археологие тхыдэ абыхэм пыщӏащи, иджы Санкт-Петербург дэт музеишхуэ Эрмитаж жыхуиӏэм и ӏуэхукӏэ къэкӏуэнущи, абы сэ си курсым къыщӏиха урысыбзэр къигъэсэбэпу и ӏуэхум адэкӏэ къыпищэну, ар и ӏуэхум сэбэп къыхуэхъуну апхуэдэу щытщ. Апхуэдэу хэкум къэзыгъэзэжахэри яхэтщ, мес Мейкъуапэ къыдэтӏысхьащ, Америкэм къикӏыжри, зэкӏэ къэкӏуэжыпами, и ӏуэхур апхуэдэу абы нэсами. Иужьрей зэманым сылъыгъуэзакъым Жэндар жоуэ Америкэм иджыри щыпсэум щыгъуэ зы курскӏэ къыхыхьащ. Сэ уи курсым сыкъыщӏыхыхьэр хэкум згъэзэжыну си мурадщи, абыкӏэ сэбэп къысхуэхъунущи аращ жоуэ. Апхуэдэу Америкэм щыпсэууэ Сонгул жоуэ зы цӏыхубз цӏыкӏуи иджыпсту Тыркум щыпсэу си гугъэщ, Тыркумкӏэ къэкӏуауэ, ари хэкум къигъэзэжыну урысыбзэр социальнэ и лъэныкъуэ хэкум ущыпсэуну щытмэ, урысыбзэр сэбэп къысхуэхъунущи, сэри си сабийхэми езгъэщӏэну сыхуейщ жиӏэу, мис апхуэдэу къыхыхьэу абыхэм я бжыгъэр зыкъом мэхъу. Машаллахь, машаллахь. Уей хъарзынэм. Апхуэдэу бзэр зригъэщӏа нэужь, и бзэр зригъэщӏэжа нэужь, хэкумкӏэ и гур нэхъ плъэуэ хуежьэнущ, хэкумкӏэ сыкӏуэжарэт жиӏэнущ, абыи нэхъ тегушхуа хъуну сэ къысщохъур. Мыдрейуэ, нтӏэ, Мурат и дежкӏэ зызгъэзэну сыхуейщ сэ. Мис, Мурат, илъэсыщӏэм 2023 курс сезоныр дауэ зэребгъэкӏуэкӏынур? Япэрейхэм емыщхьу зэхъуэкӏыныгъэ гуэрхэр хэт? Фи еджакӏуэхэм зэхядгъэхынт ахэр. Ди нэтыным дауикӏ фи еджакӏуэхэм ящыщ иджыпсту кърихьэлӏауэ ӏэджэ къытхэту къыщӏэкӏынущи, дынодаӏуэ сыт жыпӏэн абы теухуауэ. Нтӏэ, зэрыжытӏащи, илъэситху лъандэрэ екӏуэкӏ курсхэр мы гъэм еханэу хохьэ. Гъэмахуэрат нэхъыбэу къыщызэдгъэпэщри щедгъэкӏуэкӏыу щытар. Ар зэтещӏыхьауэ щытыр цӏыхухэр тӏэкӏу зыгъэпсэхугъуэм зэманым хыхьэми, сэ сщӏэрэ я ӏуэхур нэхъ ехъулӏэми, лэжьыгъэм къыхэкӏауэ нэхъ хуитыныгъэ нэхъыбэ яӏэми, апхуэдэр къыпхуешэлӏэнущ, нэхъ пхузэгъэуӏуну жоуэ гъэмахуэр къыщӏыхэтхари арат. Икӏи пэжыр жытӏэнщи, гъэмахуэр къыдэхъулӏащ абы и лъэныкъуэкӏэ. Иджыри къыздэсым зэрыщымытауэ, иджы мы гъэм щегъэжьауэ ди гугъэщ, дыщогугъ апхуэдэу хъуну, щӏымахуэ курсрэ гъэмахуэ курс жоуэ зэхэшэгъуитӏкӏэ мис мы адыгэбзэ, урысыбзэ дерсхэр едгъэкӏуэкӏыну. Дэ щӏымахуэм деплъынщ, иджыри зэи деплъакъым апхуэдэ ӏуэхугъуэм къызэрыдэхъулӏэну щӏыкӏэми дыхэплъэнщ. Мис мы мазэм и кӏэм щегъэжьауэ мазищкӏэ зиукъуэдийуэ зэ япэ хыхьэгъуэр едгъэкӏуэкӏынущ, етӏуанэ хыхьэгъуэр гъэмахуэм гъэкӏэ зэредгъэкӏуэкӏыу щытам хуэдэу бадзэуэгъуэ шыщхьэӏу мазэхэм етшэжьэну апхуэдэу ди гугъэщ. Ар щӏэуэ къыхыхьахэм ящыщщ. Етӏуанэу щӏэщыгъуэу хэтхэр иджыри къыздэсым адыгэбзэр щедгъэджым, урысыбзэр щедгъэджым щыгъуэ гуп зэдгъэпэщхэр е пызыщэу дыкӏуэцӏрыкӏт, лъабжьэ гуэр яӏэу акӏэ къыпагъэхъуэну хуейхэм ящыщу, е щӏэуэ къезыгъэжьауэ макъри хьэрфри зэригъэцӏыхуу адыгэбзэм лъабжьэ хуэзыщӏыну хуейхэм я гупри зэхуэтшэсти, мис апхуэдэу е мобы щыщу, е мыдрейм щыщу, мис апхуэдэу зы гупкӏэ дылажьэт. Иджы мы щӏымахуэ курсым апхуэдэу деплъынущи, къызэрыдэхъулӏэри Тхьэм ищӏ жиӏэмэ фӏы хъунщ, пызыщэ гупри лэжьэнущ. Ар апхуэдэу щӏэтщӏар лъабжьэ зыгъэтӏылъауэ щӏэныгъэ тӏэкӏу зиӏэм дыӏэщӏэмыхужакӏэщэрэт, дызэпсэлъэн щӏагъуэ диӏэми, зыгуэр дедаӏуэрэ зыгуэр зэдгъэщӏарэт жэуэ къыщӏэупщӏэхэр, къыщӏэлъэӏухэр щыӏэти, ари КАФФЕД-м и унафэщӏхэмрэ адыгэбзэ ӏуэхур езыгъэкӏуэкӏ Щоджэн Аминатрэ сэрэ дызэхэту зы зэӏущӏэ едгъэкӏуэкӏати, апхуэдэ унафэ абдеж къыщытщтэщ, абы дгъэнэхуащ. Акӏэ хьэрфыр зригъащӏэу, макъыр зригъащӏэу лъабжьэ зыгъэтӏылъыну хуейхэм я гупыр жоуэ, гупитӏри зэдэууэ апхуэдэу дгъэлэжьэнущ. Щӏэуэ къыхыхьэхэм щхьэкӏэ тхьэмахуэм тӏэу дыхуэзэу, пызыщэхэм щхьэкӏэ тхьэмахуэм зэ дахуэзэу апхуэдэу зэӏущӏищ едгъэкӏуэкӏынущ. Аминат жиӏами, иджыпсту мыри къыпызгъэхъуэну сыхуейт. Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэми, сыт хуэдэ жэрдэмми гуащӏэдэкӏ токӏуадэ, лэжьыгъэ ещӏылӏа мэхъур. Ар фӏырыфӏкӏэ къыбдэхъунуми, ӏуэху екӏуэкӏым хэлъ щхьэусыгъуэхэм зыкъомкӏэ елъытащ. Адыгэбзэ курсхэм зэшыӏуэ Къайсэр щыщ Жыгуэ Олджайрэ мыхъуамэ, сэри адыгэ сызэрыхуейм хуэдэу курсым хыхьэхэм схуегъэщӏэну къыщӏэкӏынутэкъым. Дауи щыӏэщ мыпхуэдэ ӏэмал. Бзэр зэбгъэщӏэн щхьэкӏэ нэгъуэщӏыбзэ зыхыумыхыу, ебгъэщӏэну зыхуей бзэм ирипсалъэ гупым хыбоутӏыпщхьэри, абы хэту бзэр зрагъэцӏыху, я тхьэкӏумэм иӏуауэ абы йосэ, щӏэныгъэ абыкӏэ зрагъэгъуэтри, хуей хуэмейми а бзэм ирипсэлъэну апхуэдэу щытыкӏэ йоувэ жоуэ. Курсым къыхыхьэхэм гукъыдэж яӏэу къакӏуэращ, зыгуэр зэдгъэщӏарэт жоуи, апхуэдэ удын епх хъуну къыщӏэкӏынутэкъым. Абы къыхэкӏкӏэ дэ Аминатрэ сэрэ дгъэхьэзыр дерсхэр методикэ пыухыкӏа гуэрми тетми, нэхъыфӏи щыӏэуи къыщӏэкӏынущ, нэхъ щӏэщыгъуэри щыӏэу къыщӏэкӏынущ, ауэ дызэса нэхъ щӏэщыгъуэ нэхъыбэ къызэрыкӏуэ, нэхъ дызыщыгуфӏыкӏ ӏуэхугъуэу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ абы нэхъ тегъэпсыхьауэ дыщытщи, ар зи цӏэ къисӏуа Дзэшокъуэ Ахьмэдрэ Жыгуэ Олжайрэ мыхъуам сэ си щхьэкӏэ къызэхъулӏэну къыщӏэкӏынутэкъым. Арщи, щӏэщыгъуэу хэлъхэр мис а иджыпсту жысӏаращ, итӏанэ мыпхуэдэ зыми гу лъывэзгъэтэну сыхуейт. Къыщыщӏэупщӏэ щыӏэщ. Мо видеор къыхэбгъэхьу, мо джэгукӏэ ӏэмал гуэрхэр къыхэбгъэхьу, ар лэжьыгъэм и зы ӏыхьэ пщӏыуэ апхуэдэу лэжьыгъэ зэтебгъэпсыхьамэ нэхъыфӏу пӏэрэт жари. Дауи, видео ӏэмалхэмрэ джэгукӏэ ӏэмалхэмрэ дерсым щыхэбгъэхьам дежкӏэ абы щӏэдэӏу цӏыхум и щхьэм нэхъыфӏу лэжьэн щӏедзэ. Ар гурыӏуэгъуэщ. Ауэ дэ махуэ къэсхункӏэ дадэлэжьэну ӏэмал дызэримыӏэм, езыхэри гъунэгъуу дэ къыдбгъэдэсу дызыхуейр ябгъэдэтлъхьэну щытыкӏэ дызэрымытым къыхэкӏкӏэ пэӏудза ӏэмалым къыдитыр щӏэгъэпсынщӏауэ жыхуаӏэм хуэдэр. Мо жэрыгъэ мыхъуу пщӏэрауэ щӏэгъэпсынщӏауэ мис апхуэдэу щӏэныгъэ тӏэкӏу етынращи, абы джэгукӏэ ӏэмалым къит гъуэгухэр тӏэкӏу нэхъ ӏэзэвлъэзэв мэхъури, дэ ди лэжьыгъэм дызыхущӏэкъур зыщ. Абы къыхыхьам игурэ и псэрэ етауэ лэжьыгъэм хэтыну хуейуэ мурад диӏэщи, а мурадыр игъэзэщӏэн щхьэкӏэ къехьэкӏи нехьэкӏи хэмыту ищӏапхъэр егъэцӏыхунращ. Бзэ хабзэр уэр дымыщӏын иужь дитщ. Ар хэмытуи хъукъым, сыту жыпӏэу щытмэ, адыгэбзэр зы псалъэкъым, псалъитӏкъым, псалъищкъым зэрызэхэт, псалъэхэм я къэхъукӏэхэм бзэр зэзыгъащӏэр щымыгъуазэмэ, абы теухуауэ щӏэныгъэ зэримыгъэгъуэтмэ, ар зэрылажьэ щӏыкӏэм теухуауэ есэныгъэ иӏэнукъым. Абы къыхэкӏкӏэ бзэ хабзэ тӏэкӏуми щыгъуазэ худощӏ, абы иужькӏэ лэжьыгъэри зыкӏэлъыдогъакӏуэри, щапхъэхэр къэтхьыжу псалъэ зрагъэщӏэн хуейуэ мис апхуэдэу дерсыр догъэпсыр. Мы щытыкӏэм зэрызихъуэжынур зы и лъэныкъуэщ, къэпсэлъэныгъэр нэхъыбэ тщӏынущ. Упщӏэмрэ жэуапымрэ нэхъыбэ тщӏынущ. Псэлъэну хуеймрэ адыгэбзэр зэзыгъэщӏэну хуеймрэ абы ауэ щӏэдэӏуу дерсым хэту щытмэ, анэдэлъхубзэр зыхихыу зэманыр игъакӏуэмэ зыфӏэфӏхэмрэ занщӏэри зыхэдгъэкӏыну ӏэмал диӏэу зы лэжьыгъэ гуэрхэри хэтлъхьэнущ. Псалъэм папщӏэ иджы нетӏэ и адэр тырку, и анэр тырку, сэ сщӏэрэ апхуэдэу жыбоӏэ. Дауикӏ апхуэдэхэри къыхыхьэнущ икӏи зрагъэщӏэнущ. Псалъэм папщӏэ дэ ди адыгэбзэ макъыр къэзымыупсэлъыф, тӏыр жимыӏыфу, хыр жимыӏыфу, нтӏэ зи зэхимыхауэ апхуэдэу къыхыхьахэм апхуэдэ къахокӏ. Псалъэм папщӏэ сэри езгъаджэу тӏэкӏу махэм иужь ситащ зыкъомри. Апхуэдэу къысхуэзэт сэ хэхауэ езыр нэгъуэщӏыпӏэ сшэрэ апхуэдэу а макъыр къезгъэпсэлъыну. Псалъэм и кум дэту а макъыр япэ жезгъэӏэу, итӏанэ сэ сщӏэрэ и кӏэм пыту а макъыр зэрыжезгъэӏэнум къызезгъэпсэлъыным иужь ситу. Дауэ зэрыфщӏыр апхуэдэу а адыгэбзэ макъхэр къэзымыгъэӏуфым сыт ефщӏэр? Дапхуэдэу ар и макъыр къызэрывгъуэтыр? Уей гугъум макъыр къебгъэщтэну занщӏэу. Зы пщащэ цӏыкӏу ди курсхэм зэпымычу къыхохьэ. Моуэ ди унэ щӏэс ди шыпхъум хуэдэ фӏэкӏа нэгъуэщӏ къысщыхъукъым абы и нэгур щыслъэгъуам и дежкӏэ. Езым и адэр тыркухэм ящыщу, и анэр адыгэхэм ящыщу, Ясемин и цӏэу зы хъыджэбз цӏыкӏу, зы пщащэ цӏыкӏу къыхохьэ дерсхэм. Жысӏэнуращи, езыми зэи къезгъэщӏащ ар. Иужьрейхэм и къеджэкӏэмрэ и макъ къэгъэӏукӏэмрэ зэрыхъуам хуэдэ хъуну япэу къыщыхыхьауэ япэ дерсхэр щригъэкӏуэкӏам зи си пщӏыхьэпӏэ къыхэхуэнтэкъым. Адыгэбзэр зэрыфӏэкъабылыр, и псэм зэрехуэбылӏэр, ар зригъэщӏэну зэрыхуейр, абы зы дерс блимыгъэкӏыу, зы лэжьыгъэ къимыгъанэу ищӏыжу, зэпымычу псалъэмакъ уэршэр екӏуэкӏым къыхэлажьэу зэрыщытыр и щхьэт. Ясемин нобэкӏэ иӏэ ехъулӏэныгъэр макъ и лъэныкъуэкӏэ упсалъэу щытмэ, ар зыми иумыгъэпщэну, мис апхуэдэу лъэбакъуэшхуэ ичауэ жыпӏэ хъунущ. Иджы макъхэр щедгъащӏэм и дежкӏэ Макъхэм дамыгъэ яӏэщ, хьэрф жыхуэтӏэр, тхэпкъ жыхуэтӏэр. Ахэр дэ езыр иджы адыгэбзэр кириллым тету дыщытщ. Тыркум щыпсэухэм я еджэныгъэри сытри псори латиныр зи лъабжьэу щыт алыфбейм тещӏыхьауэ, тхэпкъылъэм тещӏыхьауэ щытщ. Абы къыхэкӏкӏэ кириллыр занщӏэу къамыщтэныр зыхуэӏуа щыӏэкъыми, ар нэхъ псынщӏэ, нэхъ щӏэх яхуэхъун щхьэкӏэ адыгэ кирилл хьэрфхэр къыщытхьым дежкӏэ я лъабжьэм дей нэхъ хэсыхьын папщӏэкӏэ жызори а латиным и лъабжьэу дуней псом къыщащта фонетикэ алыфбей жыхуаӏэм щыщ дамыгъэхэр къыхызохри, ар абы и лъабжьэм къыщӏызогъэувэ. Хьэрфым и къэгъэӏукӏэ хъунур зыхуэдэныр сыту пӏэрэ жызори. Икӏи Ахьмэдрэ Оджайрэ я фӏыгъэкӏэ тыркубзэм хэт макъым ещхьымрэ абы аркъудей хэмытымрэ зэхагъэщхьэхукӏыу. Апхуэдэу лэжьыгъэ япэщӏыкӏэ догъэкӏуэкӏри, итӏанэ къытрагъэзэжурэ едэӏуэну, абы зэпымычу и тхьэкӏумэр ирагъэсэну ӏэмал яӏэн щхьэкӏэ макъхэм тещӏыхьауэ видео дерсхэр диӏэщи, ар лэжьыгъэм къыхыдолъхьэ. Мыбы къытумыгъэзэжыныр ӏэмал зимыӏэ ӏуэхугъуэу щытщ. Иджы псалъэм и хьэтыркӏэ лъы, лы, лъы, лӏы жыдоӏэ. Мы макъищым я зэщхьэщыкӏыныгъэр зыхыумыщӏауэ щытмэ, псалъэм дыхэтым дей ухэуэныр, ущыуэныр зыхуэӏуа щыӏэкъым. Лыми щхьэхуэу зыгуэр къокӏ, лъыми щхьэхуэу зыгуэр къокӏ, лӏыми нэгъуэщӏ мыхьэнэ иӏэщ. Мис ар зыхацӏыхун щхьэкӏэ, зыхацӏыхукӏын щхьэкӏэ дерсипщӏым и кӏуэцӏкӏэ макъхэр зэпымычу къыдопсэлъ, къыдогъэӏур, къэдгъэӏу къудей мыхъуу псалъэм и пэм къызэрыкӏуэнури, и кум зэрыщрихьэлӏэнури, и псалъэм и кӏэм и дежкӏэ абы зэрыщыхуэзэнури къиӏуатэу щапхъэхэр псалъэ тхурытху, япэ щӏыкӏэ, япэ лъэбакъуэкӏэ псалъитху, и кум дыкӏуэмэ псалъипщӏ, и кӏэм дыщекӏуалӏэкӏэ псалъэ пщыкӏутху жоуэ, мис апхуэдэу хэдгъахъуэрэ хэдгъахъуэрэ едгъаджэу, еджэкӏэри къыдэкӏуэу, къедгъэпсэлъу, къэгъэӏукӏэри къыдэкӏуэу, мис апхуэдэу лэжьыгъэр зэпыдощӏэ. Ӏейщ, фӏы Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, уэли хъарзынэм ар. Аминат мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт сэ. Адыгэбзэ курсым щӏидзэну, щӏэздзэну хуейхэм, щӏидзауэ курсым хэтхэм, ахэм яхуэгъэзауэ сыт хуэдэ чэнджэщ ептынт ахэм? Адыгэбзэ курсым укъыхыхьэн папщӏэ япэщӏыкӏэ ар уи пщӏыхьэпӏэу, бзэр сщӏарэт, бзэр зэзгъэщӏэжарэт, си анэдэлъхубзэмкӏэ сыпсэлъэфу щытарэт жоуэ, ар хьэкъыу пхыкӏауэ абы ущӏэхъуэпсу щытын хуей. А курсым укъыхыхьа нэужькӏэ уи мурадыр къохъулӏэн щхьэкӏэ, мис а хъуэпсапӏэр уиӏэу, уи гури уи псэри абы тегъэпсауэ укъыхыхьэн хуей. Ауэ щыт сытми зы моуэ сыхыхьэнщи сеплъын уей мы курсыр зэрекӏуэкӏыр жоуэ укъыхыхьэкӏэ, уи гур абы емытауэ укъыхыхьэкӏэ къохъулӏэнукъым, курсым щызэхэпхыр зэбгъэщӏэфынукъым. Аращи, япэ дыдэрауэ, курсым укъыхыхьэн щхьэкӏэ, дерсхэм щызэхэпххэр къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ, зэбгъэщӏэфын щхьэ, бзэр къэпщӏэфын щхьэкӏэ, абы гурэ псэкӏэ ухуейуэ ущытын хуейщ. Къинэмыщӏауэ, мы иджырей курсхэм щӏэуэ къыхыхьэну хуейхэм иджыри бзэр зригъэщӏэну, абы темыгушхуахэми яжесӏэну сыхуейт. Анэдэлъхубзэр зэбгъэщӏэну зэикӏ гувакъым. Ди курсхэм къыхыхьэхэм я ныбжькӏэ къапщту щытмэ, мес Мурат нетӏи жиӏащ, школакӏуэ цӏыкӏухэм и деж къыщыщӏэдзауэ илъэс блыщӏым нэсам къыщыхыхьаи щыӏэщ ди курсхэм. Ар щӏыжысӏэращи, зэикӏ гувакъым уи бзэр зэбгъэщӏэжыну, мащӏэу зыщӏэми иригъэфӏэкӏуэну. Етӏуанэрауэ, мыпхуэдэу пэӏудзауэ екӏуэкӏ курсхэм фӏыуэ хэлъыращ. А дерсыр пэӏудзауэ едгъэкӏуэкӏ дерс кӏуэцӏым къриубыдэу а сыхьэтищым е сыхьэтищрэ ныкъуэм ди бзэр теухуауэ дыуэршэр къудейкъым, атӏэ дерсым хуэдгъэхьэзыра методикэ, жыпӏэн дидактикэ лэжьыгъэхэр файл щхьэхуэм иту ар нэрылъагъуу зумымкӏэ щызэпкърыдох. Ар зы. Ар зэпкърытхам нэмыщӏкӏэ дерс нэужьым а дызыхэлэжьыхьа файлыр гупым яӏэрыдогъэхьэ, дерс къыкӏэлъыкӏуэр къэсыху абы езыр-езыру елэжьыжыну ӏэмал иӏэн папщӏэ. Къинэмыщӏауэ, адыгэбзэ дерсхэм мес Мурати зэрыжиӏащи, щаджар Мурат макъкӏэ игъэӏуу хьэзыру яӏэрегъэхьэ, иужькӏэ уедэӏуэжыну ӏэмал щыӏэщ. Аращи, мы жысӏахэр псори зыхуэсшэ гупсысэращ. Бзэр тхузэгъэщӏэнкъым жыфӏэу фымышынэу фыкъыхыхьэ курсхэм, фыкъыхыхьи зы дерси блэвмыгъэкӏыу и кӏэм нэвгъэс. Тхьэм жиӏэмэ, фыпэлъэщынущ. Фэ зэвгъэщӏамкӏэ фи унагъуэм щӏэсхэм е фи ныбжьэгъу, е фи гъунэгъу адыгэхэм фадэгуашэ. Аращ мы упщӏэм теухуауэ жысӏэнур, Баязыт. Упсэу, упсэу, Аминат, мыбдежым сэ ди нэтын еплъхэм яхуэгъэзауэ псалъэ жысӏэнут. Мес, слъагъурэ, мыхуэдиз илъэсым иту щытым икӏи курсым ухыхьэ мэхъу. Итӏанэ сэ ӏейуэ нэхъ сызыхуэхъуапсэр, пщӏэрэ, Тыркум щыщу адыгэбзэр ӏурылъу, псалъэу, дахэ цӏыкӏуу, хэт нэхъей нэхъыфӏу псалъэу, ауэ мытхэфу, емыджэфу. Мис иджы плъагъурэ, мис мыбдежым Аминатикӏ, Муратикӏ къыжаӏэ, мыбдежым тӏэкӏу ныбжь зиӏэу щытым икӏи адыгэбзэкӏэ псалъэхэм тхэныр, еджэныр тынш ӏейуэ зэбгъэщӏэфыну, занщӏэу къепхъуатэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а макъыр езыбы ӏурылъыхэс. Модрей тӏэкӏу гукӏэ зэрызригъащӏэм хуэдэу псалъэу, тхэфу, къеджэфу ахуэдэу щӏидзэнущи, Тхьэм жиӏэм фыкъыхыхьэ, фыкъеблагъэ жызоӏэ. Мыдрейуэ, Мурат, мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт сэ. Курсыр фыуха нэужь фщӏы экзаменым теухуауэ сыт къыджепӏэн, дапщэщ экзаменыр щыӏэнур, абы теухуауэ сыт зыхэдыбгъэхынт? Баязыт, хуит сыкъэпщӏмэ, мы Аминат узэреупщӏами, сэри зы ӏуэхугъуэ закъуэкӏэ сыкъыпыувэжыну сыхуейт, зы щапхъэ къэсхьурэ. Нэ уи упщӏэми жэуапыр естынт. Дэ Къущхьэ тӏуащӏэ жыдоӏэ, Тыркум дэсхэм Къарадагъ жаӏэ. Апхуэдэ зы хэгъэгу щыӏэщ, зы къэралыгъуэ щыӏэщ. Абы адыгэ зыбжанэ дэсхэщ, илъэс ӏэджэ лъандэрэ. Иджы зыгуэрым и щхьэ кърикӏуа хэкум къихьэжа нэужькӏэ зы хъыбар дригъэдэӏуати, абы фыщызгъэгъуэзэну сыхуейуэрат. Европэм сыщыпсэуауэ згъэзэжат, жи, Подгорицэ, Къарадагъым и щыхьэр хуэдэу щытщ. Абы къэзгъэзэжати, лэжьыгъэ къэслъыхъуэу банкым секӏуэлӏащ, жи. Сэр нэмыщӏкӏэ иджыри цӏыхуищ, цӏыхуиплӏ чэзум хэт, жи, унафэщӏым епсэлъэнуи. Ауэрэ абдеж дыздыщысым, жи, унафэщӏыр зэи къыщӏэкӏащ, зэи щӏыхьэжащ. Икӏэм-икӏэжым езым и дежкӏэ пэшым дыщӏимыгъэхьэ, дримыгъэблагъэкӏэ щӏэ, ди пащхьэ къиувэщ абыжми къыдэупщӏащ, жи. Лъэпкъкӏэ сыт фызщыщыр, дэнэ фыкъикӏа, жери. Арати, мы хэгъэгум дыщопсэу, мыбы дрицӏыху жоуэ ауэдэ жэуап лъэпкъ щхьэкӏэ жыдмыӏэу, ауэ ӏэхъуэтегъэкӏ жытӏащ, жи. Арщхьэкӏэ къыдэплъри гурыщхъуэ иӏэу къыщӏэкӏат дэ къарадагъхэм дазэрыщымыщри, къыдэупщӏащ, жи, сытыбзэ фщӏэр, инджылызыбзэкӏэ фыпсалъэрэ, жери. Инджылызыбзэр фӏы дыдэу доцӏыху жытӏэри щысы хъуам жытӏащ, жи. Къарадагъыбзэр пцӏыхурэ, сербыбзэр пцӏыхурэ жоуэ къыщыдэупщӏэм щыгъуэ, нтӏэ а бзэри доцӏыху жытӏэри ари жытӏащ, жи. Ещанэу къыщыдэупщӏым, уэ сыт лъэпкъкӏэ узщыщыр жоуэ тригъэчыныхьыпэу къызэупщӏыпэ щыхъум щыгъуэ, сыадыгэщ, сычеркесщ жысӏащ, жи. Нтӏэ уи анэ и бзэр, уи адэ и бзэр пцӏыхурэ, ущыгъуазэ жоуэ къыщызэупщӏым щыгъуэ, нтӏэ унагъуэ кӏуэцӏым дызэрыщызэпсалъэр а бзэращ, жери апхуэдэу жэуап естыжащ, жеӏэ щӏалэм. Абы къыбгъурыситӏыр зыр ермэлым щыщт, адрейр бошнакти еупщӏащ, жи, фэ тӏум фи анэдэлъхубзэр фцӏыхурэ. Дэ илъэс ӏэджэ лъандэрэ Европэм дыщыпсэути, абыкӏэ дыпсэлъэну ӏэмал диӏакъым. Дэ дызэрыпсалъэр инджылызыбзэрэ къарадагъыбзэ сербыбзэмрэщ, жоуэ жриӏащ. Нтӏэ, си дежкӏэ фыныщӏыхьу зэман щӏэвгъэкӏуэдын щыӏэкъым, сэ лэжьакӏуэ къэсщтэнур згъэунэхуагъэххэщ, жери адыгэбзэ зыщӏэ щӏалэр асыхьэтым ӏэнатӏэ иритащ. Къыжриӏауэ жыхуиӏэри мыращ. Ӏуэхур лъэданэ и нэрэ пхузэблэмыгъэкӏ хъууэ щытмэ, инджылызыбзэкӏэ уегупсысынщи, а бзэмкӏэ къуит ӏэмалыр хэплъхьэнщ, зэфӏэбгъэкӏынщ. Ар мыхъурэ, сербыбзэ къарадагъыбзэмкӏэ уеплъынщи, абыкӏэ зэфӏэбгъэкӏынщ. Тӏури къыщомыхъулӏэну щыӏэщи, мис апщыгъуэм уэ уи бзэкӏэ, уи адыгэбзэкӏэ уегупсысынщи, ӏуэхур адэкӏэ бгъэкӏуэтэнщ, жери ар къыжриӏащ. Бзэуэ пщӏэм хуэдиз цӏыхур и уасэщ, жаӏэ адыгэм. Асыхьэтым сэ адыгэбзэ зэрысцӏыхум, абыкӏэ сызэрыпсалъэм гушхуэныгъэу къысхилъхьар къыпхуэмыӏуэтэну инщ, жери щӏалэр ауэдэ топсэлъыхьыж. Икӏи быдэу сигу ислъхьат. Дэнэ сымыкӏуэми, дэнэ щӏыпӏэ сыщымыпсэуми, сэ къысщӏэхъуэ си щӏэблэм сэ си бзэр езгъэщӏэнщ, си унагъуэ кӏуэцӏ адыгэбзэкӏэ сыщыпсэлъэным зыри зэран хуэхъунукъым, жери. Ар щӏыжысӏэр сыт иджы кӏыхьу къыщӏезгъэкӏуэкӏращи, адыгэбзэр, урысыбзэр зэбгъэщӏэным, сыт хуэдэбзэ зэбгъэщӏэнми зыри пэрыуэгъу иӏэкъым, уэ езыр ухуеин хуейуэращ. Уэ ухуэмейуэ, уэ уи гум деж ар къыщемыжьэу, мис мы бзэм зыщызгъэгъуэзэнщ жыпӏэу уэ унафэ зыхуумыщӏыжу щытмэ, абыкӏэ зыри сэбэп хъунукъым икӏи щхьэпэ хъунукъым. Ар зы ӏуэхугъуэу. Итӏанэ, сыт и уасэ, сэ сыадыгэщ жоуэ щыжыпӏэм дей, абы иримыгушхуэ щыӏэкъым апхуэдэу жызыӏэф дэтхэнэ зы цӏыхури зэрыадыгэм ирогушхуэри, а адыгагъэ зэрыгушхуэм и фащэу адыгэбзэр ӏурылъыну. Сыт и уасэ? Абы дахэу зэрыщӏэхъукӏынум, абы бжьыфӏэу зэрыщӏэхъукӏынум и мызакъуэу, абы щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏи, цӏыхугъэ и лъэныкъуэкӏи укъызыщиӏэтэнущ. Иджы гупым къыхыхьэхэм яжесӏэну сыхуейт гузэхэщӏэ зыгуэр, мотивацион жаӏэ, гузэхэщӏэ зыгуэр. Мотивацион фхуэхъун хуейр дунейм дэнэкӏэ фыкӏуэу щытми, иджыпсту лъэпкъ цӏыкӏухэм я бзэхэм гулъытэ хэха хуащӏу, пщӏэ хуащӏу апхуэдэущ зэрыщыӏэри, къулыкъу пэрытми, ӏэнатӏэ иӏэми, жылагъуэ лэжьакӏуэу щытми, псом япэ а къэралыгъуэ узэрыхьэм и бзэ къыщекӏуэкӏым и мызакъуэу нэгъуэщӏыбзэ пщӏэрэ умыщӏэрэ абы зыщагъэгъуазэ. Мис апхуэдэ зы ӏэнатӏэ фиувэрэ адыгэбзэр абдежым дей къыфщхьэпэжын хуей хъууэ щыту щытмэ, мис мы дерсхэр итӏанэ фигу къэкӏыжынущ. Узэрыадыгэми и мызакъуэу, узэрыцӏыхум къыхэкӏыу бзэ пщӏэныр куэд и уасэщ. Нтӏэ икӏи дэ дыадыгэу, икӏи дыцӏыхуу ди бзэр дымыщӏэжыныр, ар дауэ зэрызыхуэдгъэфэщэнур? Мис абы девгъэгупсыс. Ар Аминат узэреупщӏам теухуауэ зы ӏуэхугъуэт. Мыдрейуэ адыгэбзэм экзамен, нтӏэ нетӏэ укъызыщӏэупщӏам теухуауэ, дауэдэ щӏыкӏэкӏэ къызэдгъэпэщыну, экзамен сыт зыгуэр ятыну жоуэ жыхуэпӏам теухуауэ. Сыт хуэдэ лэжьыгъэми гъуэгу иӏэщ, лъагъуэ иӏэщ. Щӏэныгъэу зэбгъэгъуэтар ӏэмалыншэу къупщытэжын хуейуэ, гъэнэхупӏэ гуэр уиувэн хуейуэ. Уэ езыр узыщыгугъыжкӏэ, уэ езыр щӏэныгъэ зэзгъэгъуэтащ, цӏыкӏу еджэкӏэ тӏэкӏу, тхэкӏэ тӏэкӏу зэзгъэщӏащ жоуэ жыпӏэмэ, жыпӏэкӏэ зэфӏэкӏыркъым. А дерсыр къозытам, а лэжьыгъэр къыбгъэдэзылъхьам ӏэмал зэриӏэкӏэ уэ пхузэфӏэкӏари и фӏэщ пщӏыфу ущытын хуейщ. Мис абы и лъэныкъуэкӏэ мы дызытехьэ илъэсым, курсым жысӏэн, мы дызыхыхьэну курсыщӏэхэм гъэунэхуныгъэ лэжьыгъэхэр тӏэкӏу нэхъыбэӏуэу едгъэкӏуэкӏыну апхуэдэ мурад диӏэщ. Едмыгъэкӏуэкӏыуи хъуну къыщӏэкӏынукъым, сыту жыпӏэу щытмэ, къыхыхьэнухэм я мызакъуэу пызыщэхэми я гупхэр щхьэхуэу лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏынущи, ахэр езыхэр къыщӏэупщӏэ зэпытщ. Мы дэ тщӏэ щӏэныгъэр щӏэмыкӏуэсыкӏыжу, щӏэмыужьыхыжу дауэ дыкъыдэдгъэкӏуэтея, дауэ дыкъыдэтщӏея хъуну жоуэ. Зы щапхъэ къэсхьыну сыхуейт. Адыгэбзэ гупым хэтщ къэбэрдей бзылъхугъэ, къэбэрдей адыгэхэм къахэкӏауэ Дыгъухэ ящыщу Ышыл. Курсым нэхъ и гур хуихауэ, хуитхьэщӏыкӏауэ жысӏэн, щӏэныгъэ тӏэкӏу зэзгъэгъуэтарэт, нэхъыбэӏуэ къэсщӏарэт жоуэ жызыӏэхэм гукъыдэж ящӏщ абыжми, гуп щхьэхуэ щыӏэм къыхэкӏхэщ абыжми, абыи зэрыхэту иджыри WhatsApp-м зы гуп щызэрагъэпэщауэ щызэдэуэршэрхэр. Зэзэмызэ уэр-уэру ущызыщыукӏытэж щыӏэщ, а зи цӏэ къисӏуа Дыгъу Ышыл упщӏэ къригъэувэхэм ущеплъым деж, ущедаӏуэм дежкӏэ. Абы и адыгэбзэ зригъэщӏэну, ар адыгэбзэкӏэ зэрыӏум и пэжыр къищӏэну хуейуэ. Икӏи апхуэдэу щӏэныгъэ къэзылъыхъуэ цӏыхум, апхуэдэу и гур бзэм хуэпабгъэу щыт цӏыхум уэ упэмыджэжыныр уи дежкӏэ емыкӏущ щыболъагъужыр. Мис апхуэдэ гукъыдэжрэ апхуэдэ гухуеджэрэ щыӏэу мы къэхутэныгъэхэр, гъэунэхуныгъэхэр едмыгъэкӏуэкӏыныр ӏэмал зимыӏэ ӏуэхугъуэу сэ си щхьэкӏэ къызолъытэ. Ящӏэр нэхъри щӏэдгъэбыдыхьын щхьэкӏэ, ямыщӏэ гуэрхэми жэуап еттыжрэ абыкӏэ адэкӏи лъыхъуу щытын щхьэкӏэ. Упсэу, упсэу, си къуэш. Псалъэ псэу къыджепӏащ. Мыдрейуэ иджыри бзэм хъумэнырщ. Бзэр мыпхуэдэу жысӏэну сыхуейт сэ, Аминат, уэ пхуэгъэзауэ. Уи хэку уисыжрэ пэт нэгъуэщӏ лъэпкъхэм дазэрыхэсым щхьэкӏэ, хэкурысри аращ, мыткӏэ хэхэсри аращ. Умыщӏэххэу уи бзэр пӏэщӏэхункӏэ хъуну. Сэ сщӏэрэ дыхошыпсыхьыж, едгъэзыхауэ дыщытщ, жаӏэ зыгуэрхэм. Уэ дауэ уеплърэ, дыкӏуэдыжрэ адыгэр? Хьэмэрэ зыкъэдужьрэ нэхърэ нэхъыфӏ хъурэ ди бзэти, ди хабзэти, сытми теухуауэ? Сыт къыджепӏэнт? Тхьэразэ къыпхухъу, Баязит. Мы упщӏэр зэхэсха нэужькӏэ занщӏэу си тхьэкӏумэм къиӏуэр, си тхьэкӏумэм итыр Къущхьэ Догъэн жеӏэ зы уэрэд дахэ. Хэт ар къывжезыӏар фэ адыгэр дыкӏуэдыжыну? Дыкӏуэдыжкъым. Сэ си жэуапыр кӏэщӏщ абы щыгъуэм и деж. Дыкӏуэдыжкъым, бзэри кӏуэдкъым, адыгэри кӏуэдкъым. ӏэщӏагъэлӏхэм къызэрахутэмкӏэ, зэман кӏэщӏ къэскӏэ зы бзэ токӏуэдыкӏ дуней псом тет бзэхэм щыщу жаӏэ. Ауэ цӏыхум и бжыгъэми хэхъуэ зэпыту йокӏуэкӏ, цӏыхум лъэпкъым цӏыху къыщыхэхъуэм и деж, а цӏыхуми а лъэпкъым и бзэр къещӏэ. Мис апхуэдэурэ дунейр къызэригъэщӏ лъандэрэ бзэхэри псэууэ щытщ. Иджы къапщтэу щытмэ, мы Урысей Федерацэм лъэпкъыу исхэм ящыщу лъэпкъ бзэуэ тӏощӏиплӏрэ тӏум я бзэр къэрал унафэкӏэ школхэм щадж. Мис абы тӏощӏиплӏрэ тӏум я бзэр яджри, абыхэм езым я программэ яӏэжу, я тхылъ яӏэжу, зэреджэ тхылъ яӏэжу, мис апхуэдэу къокӏуэкӏ. Иджы дауэ ухэкурысу, псалъэм папщӏэ, мис мы хэкум исхэм ди бзэр мэкӏуэд щыжаӏэм дей къызгуроӏуэ, глобализацэм и здехь лъэпкъ цӏыкӏухэм я бзэри. Ауэ къэралым ӏэмал къущитым и деж уи анэдэлъхубзэр бджыну, уи анэдэлъхубзэмкӏэ программэ зыхэбгъэувэну, уи анэдэлъхубзэмкӏэ тхылъ, зэреджэ тхылъ къэралым и мылъкукӏэ сабийхэр япэ классым дей къыщыщӏэдзауэ епщыкӏузанэ классым нэсыхункӏэ зэреджэну тхылъхэр зэрызыхэбгъэувэн мылъку къуитрэ а тхылъхэмкӏэ уеджэну ӏэмал къущитым и деж, а бзэр дэ дгъэкӏуэду щытмэ, хэт зи лэжьэжыр? Зи лажьэр лъэпкъым и цӏыхухэращ, унагъуэм и ди нэхъыжьхэращ зи лажьэр. Аращи, мис иджыпсту фэзгъэлъэгъуну сыхуейщ мы сэ сыздэлажьэ ӏэнатӏэм и къарукӏэ, егъэджэныгъэмкӏэ министерствэм ди пщэ къыдилъхьэу илъэсищ ипэ щӏэдзэу дэ едгъэкӏуэкӏа лэжьыгъэр псори зэхуэхьэсауэ дэ ди центрым и сайтым адыгэбзэ тхылъхэр псори къыщыгъэлъэгъуауэ илъщи, а ссылкэр зыӏэрыхьэр, а линкыр зыӏэрыхьэ дэтхэнэ дэнэ щыпсэури, мис абыкӏэ къихьэу дэ ди сабийхэр хэкум зэрыщеджэ тхылъхэр абдежым къыщыгъэлъэгъуащи, а тхылъыр къызыӏуихыу абы еплъыну, еплъ мыхъуу, абыкӏэ адыгэбзэ зригъэщӏэну, ауэдэу ӏэмал иӏэу а тхылъыр къигъэсэбэпыну Нарт къэплъэгъуэфыну пӏэрэ иджыпсту а ссылкэмкӏэ уихьу а библиотекэ жыхуэтӏэр, жыхуэтӏэм и теплъэр? Апхуэдэ ӏэмал уиӏэ, Нарт, иджыпсту? Зыри жиӏэкъым. Нтӏэ, апхуэдэу зэман езгъэхьынкъым, сыпсалъэурэ адэкӏэ къыжысӏэнщ. Ар хэкурысым теухуауэщ иджы а сэ жысӏар нэхъ зэхьэлӏари, иджы хэкум бзэр хъума щыхъуу щытмэ, а хэкум щыхъума бзэр Тхьэм жиӏэу щытмэ, хэхэсми ялъэӏэсынущ ӏэмал имыӏэу. Хэхэсым щыпсэухэм щӏэх-щӏэхыурэ жаӏэу зэхызох. Бзэр хъума хъунымкӏэ, хабзэр хъума хъунымкӏэ дэ дызыщыгугъыр хэкуращ жаӏэу. Нтӏэ хэкум щыхъума бзэм ар хъума зэрыхъуным иужь ит къэралми, мыдрей ӏуэхущӏапӏэхэми лъэкӏ къамыгъанэу абы толажьэ. Мыдрейуэ ар зи ӏэ илъ хэкум ис цӏыхухэм я сабийхэм анэдэлъхубзэр ӏурылъхьэным нэхъ зи пщэ къыдэхуэ адэ-анэхэми къагурыӏуэрэ иджыпсту глобализацэм зыдрамыгъэхьу я щӏэблэм бзэр ӏуралъхьэу щытмэ, зэи кӏуэдыжынукъым, апхуэдэ шынагъуи къэхъунукъым. Ауэ хэхэсым сыт ӏэмал яӏэ жыпӏэу щытмэ, хэхэсми захъумэжын хуейщ. Мис щапхъэ куэд къыпхуэхьынущ. Израилым Кфар-Камэ щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм нэхъыщӏэ дыдэм къыщыщӏэдзауэ нэхъыжь дыдэм нэсхункӏэ адыгэбзэ зыӏурымылъ зыри цӏыху урихьэлӏэнукъым. Щапхъэр куэд мэхъу, дэтхэнэ зыми мис а гупсысэр хьэкъыу пхырыкӏауэ зэрызихъумэжын хуейр, а гупсысэр хьэкъыу пхырыкӏауэ абы егупсысу псэууэ щытмэ, ар ӏэмал нэхъыщхьэ дыдэщ, унагъуэм де къыщежьэ ӏуэхущ. Адэкӏэ ар егъэфӏэкӏуэн, адэкӏэ хъума хъун, дауэ ӏэмал къэдгъэсэбэпын жыпӏэу щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ дызэдэлэжьэнущ, мис хасэхэри, КАФФЕД-ри, Дунейпсо Адыгэ Хасэм къыхохьэ, дэтхэнэ хасэм и лэжьакӏуэри абы дытелэжьэнущ, ди къалэну щытри аращ. Ар ди лэжьыгъэр едгъэфӏакӏуэу сытым и дежи ӏэмалыщӏэхэр къыхэтлъхьэу апхуэдэу дыкъызэдекӏуэкӏын хуейуэ къызолъытэ. Мыбдежым сигу къэкӏыжари щӏэ сэри сщӏэну сыхуейт. Мо радиоми сыщылажьэу сэ интервью къесхыну сопсалъэ. Цӏыху къакӏуэ жери и интервью едгъэкӏуэкӏащ, абы иужьи зыгуэрхэр къызжиӏэурэ апхуэдэу дызэпсэлъащ. Соупщӏ Леонид. Леонид, адыгэр дыкӏуэда, дыуха, дауэ къыпщыхъурэ? Хьэуэ, Емуз, кӏуэдыжкъым, жи. Сэ нобэ си нэгу щӏэкӏар, жи, илъэс щэныкъуэ жысӏауэ щыта схуэщӏынутэкъым, жи. Илъэсищэрэ щэныкъуэм щӏигъу ипэ хэкур зыбгынахэм я быным, я быныжым, я быныж, жи. Нобэ сэ си деж къэкӏуауэ адыгэбзэ интервью къысӏех, жи сэ, жи. Мыр сыт и уасэ, жи. Дыкӏуэдыжу щыта мыр хъунт, жи. Ныджы абы ар зыдэ сэ абдей езым хэхэсу дызэрыщытым щхьэкӏэ. Жиӏащ, фэ нобэ жиӏащ, щӏым нэмысахэм бзэ лӏэм, ара мора жывоӏэр, жиӏащ. Пщэдей жиӏащ, ар къэувынущ, жиӏащ фэ. Сыт дэ ди бзэр щӏэдмыщӏэжыр, дэ дыадыгэси, ди бзэкӏэ дыпсэлъэфӏэм. Щӏэдмыщӏа сыт жаӏэну къэвувынущ. Алыхьым дигъэлъагъу, араси нетӏэ Аминат жиӏам сэри дызоӏыгъ, Тхьэм жиӏэм дыкӏуэдыж, нэхъри зыкъэдужьыжын сэ къысщохъу. Арэзы. Мыдрейуэ иджырикӏ ӏэджэ диӏэщ. Мо линкыр мыра, Аминат? Нтӏэ, линкымкӏэ уихьу щытмэ, библиотекэм ди тхылъхэр къэралым къигъэув стандарт, къэрал стандартыщӏэхэм къигъэув къалэнхэр псори къыщыгъэлъэгъуауэ адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ, адыгэ литературэмкӏэ ди тхылъхэр щӏэуэ къыдэдгъэкӏри, иджы мыбдежым жыӏэпхъэщ Къэбэрдей, Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ щӏэныгъэлӏхэр зэхыхьэу мы тхылъхэр зэгъусэу зэрилэжьар икӏи республикитӏми щыпсэу адыгэхэм я сабий, я щӏэблэр мы тхылъхэмкӏэ еджэну апхуэдэ ӏэмал щыӏэщ, апхуэдэ ди къулыкъущӏэхэм я зэгурыӏуэныгъэ щыӏэщ. Ар фӏы дыдэщ. Мис къыщыгъэлъэгъуащ цӏыху тхылъ 91 илъщ, ахэр псори Москва дгъэхьри экспертизэ жыхуиӏэм пхрыкӏащ икӏи перечень учебников жыдоӏэ, мис абы школым сабийхэр щагъэджэну хуит ящӏу зы список щыӏэщи, мис абы хагъэщ псори. Фӏейщ, фӏейт, Тхьэм жиӏэм къагъэсэбэпынщ мыпхуэдэхэр мы интернетым хуабжьу дэ ди бзэр тхъумэнымкӏэ, ди бзэр зэдгъэщӏыжынымкӏэ щхьэпэ мэхъури, ари фӏыгъуэу диӏэщ Тхьэм и шыкуркӏэ. Мыдрейуэ сэ зыхуэзгъэзэну сыхуейт япэ Мурат нэтыным кърихьэлӏахэм псалъэкӏэ захуэвгъэзам жызоӏэ, сыт яжефӏынт ныщхьэбэ ди зэхуэс кърихьэлӏахэм? Узыщыщ лъэпкъыр зыщыпщыгъупщэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Уэ сыадыгэщ жыпӏэу щыжыпӏэм деж абы хуэфэщэн ӏуэхугъуэ зыбжанэ щыӏэщ, адыгагъэкӏэ жыхуэтӏэм къызэщӏиубыдэу. Бзэр пцӏыхуныр, уи унагъуэцӏэр пщӏэныр, уи адэжьхэр зыдэкӏа лъахэкӏэ, хэкукӏэ зэджэр дэнэ щыӏэми ущыгъуэзэныр. А ӏуэхугъуэ тӏэкӏур дигу илъмэ, ар нэхуапӏэ тщӏыну абы ӏуэху дэтщӏэмэ, си гугъэщ абы иужькӏэ адыгагъэкӏэ дызэджэр дэтхэнэ зым и дежкӏи щыз хъуну. Бзэм, анэдэлъхубзэм, адыгэбзэм сыхуэхамэкъым, ар нэхъ кууэ зэзгъэщӏакӏэщэрэт, нэхъыфӏу зэзгъэщӏакӏэщэрэт жыуэу мыбы мы курсым къыхыхьэну хуейхэм ягу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт, пфӏэмыкӏуэдам уасэ зэи хуэпщӏкъым. Дэ тфӏэкӏуэдащ апхуэдэу убыхыбзэкӏэ дызэджэр. Нобэ абы ирипсалъэ дунейм зыри тетыжкъым. Мис абы и щхьэ кърикӏуар ди щхьэ къримыкӏуэн щхьэкӏэ, дунейм и къуапэ зэхуэмыдэхэм лъэпкъ цӏыкӏу куэд щопсэу. Я бзэр зэраӏэщӏэхурэ илъэс щитӏ, илъэс щищым щӏигъуауи, абыхэм я бзэр къагъэщӏэрэщӏэжу, абы ирипсалъэхэм я бжыгъэр хэхъуэу зэрыщытым хуэдэу, дэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ мис тхыбзи диӏэщ, еджапӏэхэри диӏэщ, узэрыгушхуэ хъун къэхутэныгъэ гъэщӏэгъуэнхэри ирагъэкӏуэкӏагъэххэу утыкум илъщи, мис а псор ди тегъэщӏапӏэу хэдгъэхъуэн фӏэкӏа нэхъ лажьэ диӏэкъыми, мис абыхэм ди гур етту, ди гупэр хуэдгъазэу адэкӏэ дыкӏуэцӏрыкӏыну. Узыщыгугъыжын нэхъыкӏэ зыри дунейм теткъым. Узыщыгугъыжмэ, бгъэдэлъыр, пкъуэлъыр умыщӏэрэ пщӏокӏуэсыкӏ, умыщӏэрэ пфӏокӏуэдри, мис апхуэдэ шынагъуэ къызыщхьэрымыхьэнухэм ящыщ Тхьэм дэтхэнэ зыри дищӏ. Сэри къыпысщэн, Баязыт. Нтӏэ. Ага, сэри къыпысщэнщ, Мурат жиӏами, нобэ ди зэӏущӏэм кърихьэлӏэ къыдэдэӏуахэм фӏыщӏэ ин яхуэсщӏыну сыхуейщ. Мыбы къыхыхьэу а уэхътыр, мы зэӏущӏэм и уэхътыр мы псалъэмакъым щытевгъэкӏуэдакӏэ, лъэпкъым и къэкӏуэнур къыффӏэӏуэхущи аращ. Анэдэлъхубзэр хъумэным фрогузавэри аращ. Тхьэм фигъэпсэу нывжызоӏэ. Мыри къыщӏызгъужынщ, нетӏэрей псалъэмакъыми къыпысщэ хуэдэуи, лъэпкъ къэскӏэ езым и анэдэлъхубзэ иӏэжщ. Пэжщ, адыгэр щикъухьащ дуней псом. Хэкум уимысу уи бзэр пхъумэжыну нэхъ гугъущ. Хэкурысхэми хэхэсхэми захузогъазэри жызоӏэ, зыми къытпиубыдкъым ди анэдэлъхубзэкӏэ дыпсэлъэну, зыми къытпиубыдкъым ди нану цӏыкӏухэм ди бзэкӏэ депсэлъэжыну, ди унагъуэхэм адыгэбзэ къыщыӏуну, ди адыгэ хабзэр тхъумэжыну, хабзэр ди бзэкӏэ зетхьэжыну. Псори къыщежьэр иджыри зэ жызоӏэри, унагъуэращи, ди нэхъыжьхэм я дежщи, хамэбзэм зыдедмыгъэхьэхыу, ди адыгэбзэр ди щӏэблэм яӏурытлъхьэу, ди лъэпкъым и къэкӏуэнури шынагъуэкъым абы щыгъуэм и деж. Адрейуэ, зэманым декӏур лӏыфӏщ, жиӏакъэ Къэзанокъуэ Жэбагъы. Зэманми дыдекӏу, ди сабийм хамэбзэхэри ящӏэу, ауэ адыгэбзэр и анэдэлъхубзэу, ар зэрыгупсысэ бзэуэ къыхуэнэжу, мыдрей бзэхэми хуэӏэрыхуэу, хуэшэрыуэу, мис апхуэдэу езым ящыщхэм ефӏэкӏ фӏэкӏа къакӏэрымыхуу, мис апхуэдэу ди лъэпкъ щӏэблэри дгъэсэну Тхьэм жиӏэ, къытщӏэувэну щӏэблэр мис апхуэдэ тхуэхъуну Тхьэм жиӏэ. Иджыри зэ жызоӏэри, фӏыщӏэ яхузощӏ ныщхьэбэ къыдэдэӏуа дэтхэнэми. Упсэу, упсэу. Тхьэм жиӏэ, дыгугъэнщ, Тхьэм жиӏэм нэхъыбэ хъуну, нэхъыбэу мис апхуэдэу елэжьынухэм. Пщӏэ зыхуэтщӏ ди нэтын еплъхэ, ди телевизион еплъхэ. Сэ фигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт ныщхьэбэ ди хьэщӏахэр. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм егъэджакӏуэхэм я ӏэщӏагъэм и фӏагъ щыхагъахъуэ центрым адыгэбзэм зегъэужьынымкӏэ къудамэм и унафэщӏ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэм и къуэдзэ пщӏэ зыхуэтщӏ Щоджэн Аминатщ. Иджыри Адыгэ псалъэ лъэпкъ газетым и лэжьакӏуэ, Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэ зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм и тхьэмадэ, нэгъуэщӏ къалэн ӏэджэ зыгъэзащӏэ пщӏэ зыхуэтщӏ Табыщ Муратщ. Сэ ди хьэщӏэхэм зыхузогъазэ иджыри зэ, ныщхьэбэ гугъу зевгъэхьу, иджы зэмани тхухэфхыу фыкъызэреблэгъам щхьэкӏэ Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, Тхьэм фигъэуфӏ. Аращи, ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ, кърихьэлӏахэм, къыдэплъахэм фӏыщӏэ гуапэ фхузощӏ. Абдеж сэлам щызэтхыжынщ. Узыншэ фыхъу, фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Узыншэ фыхъу псори.